Allah subhanahu wa ta'ala wa hikra bangawni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu tebami gun heda kurumaki ekamuge badal tebami gun dunya akhiratu ga libena kamaki fa huwa yukhlifu ehkam Allah subhanahu wa ta'ala wa hikra bangawni ya ibn adam e adam ge dariya anfiq kal heda kurash unfiq alayk kalega machati min Allah heda kurwa hushim mi Allah ge waad bas fule mi ga ebbes kala khilafu minnen Allah devwane namas devwane kan algomen hitun teduko kashwar ko qabul kurambi ade hede kurumuga emme bodeng iskan deve ekamaki Allah fardu kuraba fa zakat egi haqqu gotuga haqqwa farataka furimen ada ko ade mi ayatuga bodeng ishara kurwe foni ekama efoga Allah ge maguga hede kurum faqirunna miskinunna yatimunna nukulade mi kunna ehi teriwo ay Allah subhanahu wa ta'ala ge nasra madad abada libi hunnane kamaka bati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurwangawani Allahu fi auni al-'abdi ma dama al-'abdu fi auni akhihi Allah subhanahu wa ta'ala ge nasra madad ala ya ekugawani e ala Allah ge ehen alunnan ehi terumga waha hindaku timage muslima khaen ene ehi terumga demi hunnaha hindak Allah ge nasra madad emihe kallibe mundane bima agumen balalama Allah ge maguga agumen heda kurmun libe sawaba darme ki kubato ad Allah fardu kuraba fawami zakai sadaqai heda kurum Allah ge maguga mikantan agumen nukofina agumen huri gelluma ki kubato Quran hadis galiga ade komme kama bes algomen ala ki alim algomen ngikam ge faida bodo bisneni ade kurige sagon denne faden bay kanta takaki Allah subhanahu wa ta'ala ekankam ge sawaba darma dehe gunen itur ko devva anebba kanta takaki hasate ge gunen itur ko devva kantat ei Allah ge maguga heda kurum en ishara kurba Allah subhanahu wa ta'ala wa hikurba angoni مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الله के मगुगा हेद कुरा मीगुंगे मिसाल अल्लाह सुब्हानहु व तआला बयान कुरबनी मिफदे ओट्टरे के मिसाले මීහක බිමුගා මේ ඉන්දනි එම්මෙ ඔෂෙක් වල්ලනි එම්මෙ ඔෂෙක් නමස් ඒ ඔෂුම් ෆලාගේ මෙන්නනි එම්මෙ ගහෙ ඒ ගහුගා හයික් කුරාගඬුවේ කොම්මෙ කුරාගඬගා සතේක ඔයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලව්වේ ෆී කුල්ලි සුම්බුලති 100 හබ්බා ඒක මානා කී අල්ගමන් අදද කුරීම අල්ලාහ්ගේ මගුගා එහෙද කුරා එම්මෙ රුෆියායි නොත හේද කුරා එම්මෙ එච්චකන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒගේ සවාබ ධර්ම දෙහි ගුණේ නූනේ ඉතුරු කොද්දෙබනි හැමකණි ඒ සුන්නතෙන් යුපර දන්නුවානේ නමස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හස්සතේක ගුණෙන් ඉතුරු කොද්දෙබ්වයි ඒ හයි කුරාගඬුගා ෆී කුල්ලි සුම්බුලති 100 හබ්බා 7 සනාබිල් හයි කුරාගඬු එන් කොම්මෙ කුරාගඬගා හස්සතේක ඔයි කොම්මෙ කුරාගඬගා සතේක ඔයි ෆී කුල්ලි සුම්බුලති 100 හබ්බා ඒක මානා කි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එම්මෙ ඔෂක හස්සතේක සවාබ ධර්ම දෙවයි දැන් අල්ලාහ් වයිකුරබනි වල්ලාහු යුදායිෆු ලිමන් යෂා අල්ලාහ් ඉරාදා කරවා අලකන් ඊවුර වෙස් ඉතුරු කොද්දෙවයි එකහකන් ඉතුරු කොද්දෙවනි ඒ එකක විශ්නේගේ ඒ ඉතුරු කොද්දෙවුන් අන්නානේ මීහාගේ ඉඛලාස් තරිකන් එහෙද කුරුමුගා අන්න මින්බරක් එහෙන්කම වහිකුරවාංගවනි කුරිය අල්ලාහ් වාසිඋන් අලීම් තනවසෝඩිගෙම්බා adi eitur ko devvan jehani kum farataka kam molad denodigum ba Allah wallahu yudha'ifu liman yasha irada kurba alakan itur ko devve e itur ko devwani ko alakakan Allah molad denodigum bani miha ge ikhlas terkan uri minbarakum Allah subhanahu wa ta'ala itur ko devwan ade ikhlas terkan annani miha kanatun decha wata nenge gotan sirrun dinamu එහෙන්කම දුවෙන්ගේ බාදේ
edoga arshiga hiyawa ekam fiwa ehin ebbes hiyawa ekam nuadu hingai edoga hebbayekan Allah subhanahu wa ta'ala e arshiga hiyawa ekam debwane ege tereng ebbayeki enege kanatun ene hede kura echen wata nenge gota sirrun hede kurimi ege mana ki dekkun terikama riyakari mashhurun mikamun salama bohuregin ene kuri hede efada mihekan Allah arshiga hiyawa ekam bestebwan hama efada imme Allah subhanahu wa ta'ala emihekan e ituru was koddewan idhaifu liman yasha e ituru koddewa alunge terege himeneni sirrun demihu ikhlas terikama ibtigha mardatillah Allah ga wajh fulan edige en ebbis kamenne Allah subhanahu wa ta'ala wahi qurbangoni efada miheka timin Allah devwa hushime ekame bekar wegen nudane ekamge sawab adarmen ene dunya akhiratu ga libene ituru koddewan ade miyayatuga ali galgomenna libunu filawlaki Allah ge maguga miheku e heda kurun ikhlas terkama ekuga heda kuru vijanama kolu nek kolan Allah devway emme maduegim wes Allah subhanahu wa ta'ala hassateka guna ituru koddewa adi bayfar Allah subhanahu wa ta'ala devwa devunta duniyage mi hunnan hamoyegen da gotaka bes devwa al imam muslim abu hurairah ge kiben riwa kurba fawa hadise ga iswawe mehegu magmati hinga fadani kun ene vilaganda kun aduyuni e vilagande miyuni dadakan gosfa fen ossashe emihege nama eku aduyuni ene dengene balagi hutta vilagandu waki farataka gosfa fen ossali e sarhadda meena dofa gosfa me balani mi kihinakum wegen wa kametto adami Allah ge maguga ene ikhlas terkama ko heda kurum Allah devwa devunta ene duniya mati gos devwani akhiratu ga di fennane ekamge sawab dharma amalu ge fatan ituru fawni ene gos balaliru mihe ko bahuri fen khorega kun ene ge dana fen dane goten hedumattaka udaliganda kun etan maramat ko emanzar balage murifa mitanan hadiru emiha sual kurani emiha ya kalege namaki ko bah sual kurima ene ge nam bunefa mina mi sual kurani ki kuran toye timenne ge nan kale ti ahani ehindu emiha mi bunani timenne meni tanage hutta timenne vilaganda kun aduivune e vilaganda kun aduivuni kalege nan gowafa meni mihege dandak goswa fen ossashe enkam timene kalege nan ahali e kalege nan tonota nonto me har timene yakin bejje e kalege timene ge sualake emme sualake fama tasna'u kale kurani kun kame to kale mifada matire nematan Allah devvi emiha mi bunani amma idha qulta hada kale mihim bunu mafahuga fa inni anzur ila ma yakhruju fiha timinne edadum e Allah subhanahu wa ta'ala timinne devva echaka timinne balame fa atasaddaqu bi thuluthi e timba eka bahalame ege tereng ebba Allah ge maguga heda kurama wa aqulu ana wa iyali thuluthan anibba timinne ga abina darin kewmattaka timinne nagame wa aruddu fiha thulutha anibba timinne edadu guwan kurmattaka anikka beenu kurame adami muslim ge riwayaten abu hurairah rawiyaki mi fulok wahakenno mi kande eligen Allah subhanahu wa ta'ala dakkawa fa namuna adami hadisan algomina libun filawlaki ko bato Allah ge maguga ene hede kurmu Allah subhanahu wa ta'ala ene devva devunta timinne libe amdani timinne timba kollani tim baykan alalani e bayki Allah ge maguga hede kurmatta timinna khalis kura bayki ane bayki timinne gambina darin kewmatta timinne naga bayki ane bayki timinne daduguan kurmatta anikka wes beenu kura bayki bima Allah subhanahu wa ta'ala vilata enege danuge matta fonuwa enen e fendebbi
Allah subhanahu wa ta'ala udum fen oswa nu devwa finama e biman ebges kala taza kamen nu liben Allah subhanahu wa ta'ala ge sunnate wa min ayatihi e ilahu ge ayatu ge teren himene kame annaka tara al-ardha khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat timen Allah e bimmacha fen waswima e bin taza vegin ek bimun gasta feligende Allah subhanahu wa ta'ala fen devim fen nu deba fen mebges kamen wan